Á fimmta tug greindust með kórónuveiruna helgina í tveimur hópsýkingum. Foreldrar eru í áfalli, segir móðir drengs sem smitaðist í leikskólanum Jörfa. Mikill fjöldi sýna var tekin í dag. Þriðungur þeirra sem greindust með COVID í fyrstu bylgju glímdu við langvarandi eftirköst samkvæmt niðurstöðum úr nýrri rannsókn íslenskar erfðagreiningar. Margir kvarta undan heilaþoku. Utanríkisráðherrar Evrópusambandsríkja lýsa þungum áhyggjum af deilu Rússa og Úkraínumanna. 150.000 rússneskir hermenn séu nú við landamæri. Sérfræðingur í varnarmálum segir að Rússar vilji með herflutningunum minna á að Úkraína sé á þeirra áhrifasvæði. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn segir að draga þurfi úr vægi ferðaþjónustu í íslensku hagkerfi og styrkja þessi stað hátækniiðnað. Fylgjast þar vel með mögulegri bólumyndun á fasteignamarkaði. Húsvíkingar vígðu rauðan dregil í miðbænum í dag og hófu sérstaka Óskarsviku í bænum. Tónlistarmyndband frá höfninni á Húsavík verður spilað á Óskarsverðlaunahátíðinni í Hollywood á sunnudaginn. Komið sæl. Á fimmta tug kórónuveiru smita greindust helgina í tveimur hópsýkingum. Báðar tengjast sóttkvíarbrotum. Móðir COVID-smitaðs barn á leikskólanum Jörfa segir foreldra í áfalli. 27 kórónuveiru smit greindust innanlands í gær. 25 voru tiltölulega nýkomin í sóttkví en 2 greindust utan sóttkvíar. Alls greindust 44 helgina í tveimur hópsýkingum. Nú á 400 í sóttkví vegna smita innanlands og hátt í 1000 í skimunarsóttkví. Tæplega 100 í einangrun og 3 á sjúkrahúsi. Minni hópsýkingin tengist fyrirtækinu Íslenskt sjávarfang. Smitin þar orðin 8. Stærri hópsýkingin tengist leikskólanum Jörfa í Reykjavík. Þar hafa 14 börn og 16 starfsmenn greinst og auki 6 einstaklingar sem tengjast nemendum eða starfsmönnum fjölskylduböndum. Var þetta mikið sjokka að fá COVID-greiningu? Já, nei, svondilegilegt. Ég má ekki fara út í göngutúr. Fóreldrum líður ekki vel og það er mikil hræðsla og fólk bara í sjokki og áfalli. Þóra reyndist neikvæð en Þórarinn með veiruna. Hann einkenna lítill og Þóra fer í aðra sýnatöku bráðlega. Mæðginin dvelja á sóttkvíarhótelin í Þórunatúni, en pappi Þórarins og Stefania litla systir eru heima. Út af ég gæti smiti pappa minn og mömmu og litla og Stefania. Báðar hópsýkingarnar eru raktar til fólks sem fór ekki að reglum sóttkví með komuna til landsins. Brotin eru til rannsóknar hjá lögreglu. Þessar hópsýkingar sem nú eru komnar upp sína í raun hvernig eitt smit eða jafnvel eitt einstaklingur getur sett að stað stóra hópsýkingu og jafnvel heila bylgju. Í dag var ráðist í víðtækar skimanir í kringum smitin og einnig hefur íslensk erfðagreining hafið slembiskimun. Ef samfélagssmit reynist útbreytt verða aðgerðir hertar. Þetta enn einn landamæralekin. Þórólfur vonar að stjórnvöld ráðist í breytingar á lögum og reglugerðum til að hægt verði að skilda fólk í sóttkví við komuna til landsins. Þá sé þörf á reglugerðabreytingum og jafnvel lagabreytingum til að tryggja á sóttvarnalæknir sem á að sinna eftirliti með fólk í sóttkví hafi nauðsynlegar heimildir til þess. Skilaboð dagsins til almennings voru skýr. Farið í sýnatöku ef minnstu einkenna verður vart. Ef þú ert með beinverki, farið í sýnatöku. Ef það lyktar og bragðskyn breytist, farið í sýnatöku. Ef þú ert með niðurgang, farði í sýnatöku. Ef þú ert með óvenjulega þreytu, farði í sýnatöku. Svo virðist sem fólk hafi tekið víða á orðinu því langar raðir mynduðust í skimun við Suðurlandsbraut í Reykjavík í dag. Tæplega 3000 létu reka pinn upp í nefið á sér í dag. Sjaldan hafa jafnmargir komið í einkenna sýnatöku á einum degi. Samfylkingin leggur fram frumvarp sem felur í sér að unnt sé að skilda alla á sóttkvíarhótel sem koma til landsins. Flestir stjórnarandstöðuflokkar eru hlyntir málinu. Forsætisráðherra segir að mögulega þurfi að breyta lögunum en núna sé verið að leggja mat á stöðuna. Mánaðamótin tóku gildi reglur sem skikkuðu alla sem komu til landsins á sóttkvíarhótel. Viku síðar voru þær felldar og gildi eftir að málið fór fyrir dómstóla og ekki þótti vera lagastoð fyrir reglunum. Samfylkingin hefur nú ákveðið að leggja fram lagafrumvarp. Þetta er í rauninni örlítil breyting á sóttvarnalögum.
13. greininni þar sem að kveðið er á heimild til þess að skilda fólk á sóttkvíar hótel undir vissum kringumstæðum. Forsætisráðherra bendir á að smitin nú hafi komið inn í landið áður en sóttkvíar hótelreglur tóku gildi. Hún segir að nú sé reynt að efla sóttvarnir innan gildandi lagarama. Við höfum líka sagt, svo það sé alveg skýrt, að ef við metum að það dugi ekki til, þá skoðum við lagabreytingar líka. Ég held því miður að sundurlindi í ríkisstjórninni þar sem að þingmenn sjálfstæðisflokksins vilja þetta ekki, komi vekk fyrir að þetta sé gert og við verðum þó bara stíga inn í málið. Telur ekki að sé koma svo tímapunktur að breyta þá lögunum? Já, eins og við sögum bara í upphafi, það kann að vera að það þurfa að breyta lögunum, en við erum auðvitað líka að leggja mat á núna hvernig þetta við gengi frá því að ný reglugerð tók gildi með hertu eftirliti. En eru þið tilbúin að laga frumvarp? Já, við höfum verið að skoða leiðir í þeim efnum í raun og veru alveg frá því að dómur féll. Við munum taka þetta til umræðu væntanlega og okkar funda á morgun eins og við höfum verið að gera og leggja mat á stöðuna, þannig að ég er nú frekar vona á því. Er ríkisstjórnin búin að vera á einhverjum krísufundum í dag út af þessu? Nei, við erum nú ekki búin að vera á neinum krísufundum. Finnst þið líklegt að meirihluti Alþingis muni samþykkja ykkar frumvarp? Já, ég er bjartsýnn maður. Þegar að svona brýnt mál kemur fram, mikill meirihluti þjóðarinnar vill þetta, þá held ég að fólk láti skynseminna ráða för á endan. Við myndum alltaf styðja allar lagabreytingar sem að setja skýra lagastoð fyrir skildudvel og sóttvarnarhóteli að því gefnu að þeir brjóti ekki önnur lög eða stjórnarskrá. Við erum bara mjög fegin að Rossis er einhver flokkur sem er að styðja nákvæmlega sem við erum búin að byggja alla tíð. Það hefur verið farsælt að fylgja því sem að sóttvarnarlæknir hefur boðað í þessum málum. Það við Viðreisn munum skoða þetta frumvarp mjög opnum huga. Miðflokkurinn vildi ekki tjá sig máli þar sem flokksmenn höfðu ekki séð frumvarp Samfylkingarinnar. Og við höfum ekki alveg sagt skilið við fréttir af koronaveirunni, en hátt í 60% þeirra sem veiktust af veirunni í fyrstu bylgju þurftu að minnka við þessi vinnu í kjölfarið. Forstjóri Íslenskar erðagreiningar segir að þeir sem mælist ekki með mótefni hafi ekki fengið veiruna. Vísindamenn á vegum Íslenskar erðagreiningar kynnti í dag rannsóknir sínar tengdar koronaveirufaraldrinum. Því hvernig veiran dreifir sér, mótefnasvari líkamans og langtíma áhrifum COVID-19 sýkingar á heilsu fólks. Raðgreining hefur gert vísindamönnum kleift að greina smitstuðul veirunar í þriðju bylgjunni eftir hópum. Í ljós kom að fólk á milli 30 og 50 sátti stærstan þátt í að dreifa veirunni og því fyrr sem fólk var sett í sóttkví, því færri smitaði það. Núna þegar við erum að sjá glitta í nýja bylgju, þá erum við að breiðast við mjög hratt. Þannig að þann hátt getum við komið því fólki inn í sóttkví sem er að bera smiti núna. Og að það nátt getum við lækkað þannig smiðstuður bara í grænum hvelli. Á fundinum var líka kynnt rannsókn á ónæmis og mótefnasvörun þeirra sem sýktust. Niðurstöðurnar voru jákvæðar. Fólk myndar nær undantekningalaust mótefni og svörunin helst sterk þó ár sé liðið frá veikindunum. En hvað þá sem að mælast ekki með mótefni? Öllum líkjöndum þá erum að ræða rangagreiningu og það verðist lest benda til þess að svona upp undir 5% af þeim sem eru greindir jákvæðir með PCR hafa raunverulega ekki haft veiru. Loks var kynnt viðamikil rannsókn á langtíma áhrifum faraldursins. Rannsóknin náði til 60% af þeirra sem veiktust í fyrstu bylgjunni. Fólk var látið púla á þrekjóli, leysa rökþrautir og þefa af lyktarsýnum, svo dæmi séu nefnt. Í ljós kom að stór hluti glímdi áfram við einkenni 5-11 mánuðum eftir sýkinguna. Þetta átti við 40% kvenna og 22% karla. Tvöfalt fleiri en í viðmiðunarhópnum sem ekki smitaðist af veirunni. 60% þurfti að minnka við sig vinnu eftir veikindin. Góðu fréttirnar voru þær að lyktarskynið virðist koma aftur með tímanum, en önnur einkenni minnkuðu ekki eftir því sem lengra leið. Þreyta, mæði, minnisleysi og brjóstverkir þar á meðal. Ekki fundust neinmerki trublanir á heilastarfsemi, en sjúklingar upplifðu margir mun. Spurningin er það veirunar vegna eða er það vegna þess hvernig þú lítur á sjálfandi eftir að þú hefur verið greindur. Við vitum það ekki enn, en það er alveg ljóst að fólk kvartar sáran undan heila þoku, að kvartar sáran undan alls konar einkennum sem ekki er auðvelt að mæla. Og Hilma Hólm, hjartalæknir hjá Íslenskri erðagreiningu, verður gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi á eftir. Þar sem hún fer yfir niðurstöður þessara nýju rannsóknar á langtíma áhrifum af völdum koronaveirunar sem kynntar voru í dag. Rannsókin byggir á ítarlegri heilsufarsrannsókn á hve alvarlegar afleiðingar farsóttirinnar geta verið. Of mikil áhersla á ferðaþjónustu var einn helsti veikleiki Íslands þegar koronaveirufaraldurinn skall á að mati Alþjóða gjaldeyrissjóðsins.
Sjóðurinn varar jafnframt við bólumyndun á fasteignamarkaði. Að mati Alþjóðagjaldeyrissjóðsins var Ísland í sterkri stöðu áður en faraldurinn reið yfir og það, ásamt aðgerðum stjórnvalda, leiddi til þess að COVID-kreppan varð ekki jafn djúp og óttast var. Það var þó einn stór veikleiki í íslenska hagkerfinu. Það hversu mikið það reiddi sig á ferðaþjónustu. Því þarf að breyta að mati Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. Fjölga þarf eggjum í körfunni og fullnýta þekkingu íslensk vinnuafls sem nú vannýtt. The skills of the labor force are already very high. And yet the utilization and the value added of IT and high-tech sectors is not as high commensurate with the skills of the population and the labor force. Does that mean the end of tourism? Absolutely not. Ferðaþjónustan verði enn mikilvæg, en hana þurfi að byggja upp samhliða öðrum atvinnugreinum. Nú sé tækifæri, því sjóðurinn spáir hægum bata á ferðaþjónustu, rétti svo hægum bata hagkerfisins. Er því spáð að á næsta ári verði hagkerfið komið á sama stað og það var fyrir faraldurinn. Að því gefnu að bólusetninga áætlanir gangi upp og ný afbrigði koronaveirunar setji ekki allt á hliðina. Sjóðurinn hefur einnig áhyggjur af mögulegri bólumyndun á fasteignamarkaði, en fasteignaverð hefur haldið áfram að hækka þrátt fyrir faraldurinn, fyrst og fremst vegna lágra vaxta. Það hefur kynnt undir verðbólgu. So clearly there is a pressure there that needs to be addressed. It could eventually turn out to be a bubble. We're not overly concerned at this point. However, we do think that it's something that needs to be monitored and addressed. Bendi sjóðurinn á að megnið af útlánum íslensku bankana í faraldrinum hafi farið til heimila. En nú sé komin tími til að bankarnir láni í auknum mæli til fyrirtækja og verðmæti skapandi verkefna. 150.000 rússneskir hermenn eru nú við landamæri Rússlands að Úkraínu og á Krímskaga. Sérfræðingur í varnarmálum segir ólíklegt að átök brjótist út. Rússar vilji með herflutningunum sína að Úkraína sé á þeirra áhrifasvæði. Utanríkisráðherrar aðildarríkja Evrópusambandsins ræddust við á fjarfundi í dag. Þar var einnig utanríkisráðherra Úkraínu. Á fundunum bar hæst aukna spennu á landamærum Úkraínu og Rússlands. There is more than 150,000 Russian troops massing into Ukrainian borders. Rússar segjast vera við heræfingar en að þessu reiðubúnir að verja íbú af rússneskum uppruna í austurhluta Úkraínu gerist þess þörf. Ráðherrarnir lýstu í dag yfir fullum stuðningi við sjálfstæði Úkraínu en ætla ekki að grípa til frekari refsiaðgerða gegn rússum. Is the highest military deployment of Russian army and Ukrainian borders ever. Albert Jónsson, sérfræðingur í varnarmálum og fyrrverandi sendiherra, telur litlar líkur á að átök brjótist út milli aðildarríkja Atlantshafsbandalagsins og Rússa. Öðru máli gegnir auðvitað samskipti Úkraínu og Rússlands og þar hafa menn haft áhyggjur af að gæti komið til átaka vegna þessa liðsafnaða Rússa. Hann bendir á að bandarísk hernaðaryfirvöld hafi sagt að einkenni liðsafnaða Rússa beri ekki með sér að fyrir dyrum sé innrás í Úkraínu. Þá hafi rússar lýst yfir vilja til að finna lausn samkvæmt Minsk samkomulaginu sem ríkisstjórn Úkraínu hugnist reyndar ekki. En hún hefur í frumkvæði átt þátt í því að frumkvæði að því að ákveðnu þreifingum og undanförnum dögum, sérstaklega gegnum Frakka og Þjóðverja, þannig að þetta er ekki frosti, en það er vissulega ennþá þarna pattstaða sem er erfitt að sjá að muni losnum. Albert telur að í aðalatriðum vilji rússar með aðgerðum sínum, sína að Úkraína sé líkil staður á þeirra áhrifasvæði sem eigi sér langa sögu og tengist þeirra öryggishagsmunum. Og þeir eru jafnframt að minna á að þeir hafi þá burði sem þurfi til að grípa þar inn til að gæta rússneskra hagsmuna eftir þörfum. Þannig að og einnig vilja rússar ráða því, þó þið segi það auðvitað aldrei hreint út, en þeir vilja ráða því hvert Úkraína geti stemt. Og þá nú aðalega verið að hugsa um að halda Úkraínu frá NATO og frá Evrópusambandinu. Danska lögreglan gerði 200 kíló af sprengiefni upptæki gær. Þetta mesta magn sprengiefni sem lögreglan Þærlandi hefur lagt hald á. Efnið fannst í skúr í hverjunni Sundby í Amager í Kaupmannahöfn. Tveir karlar eru í haldi vegna málsins sem lögregla lítur mjög alvarlegum augum að því er fram kemur í tilkynningu. Ekki er talið að fólki hafi stafað bráðhætta af sprengiefninu sem lögregla fekk upplýsingar fyrir nokkrum dögum.
Talið að málið tengist mótorhjóla glæpagengju. Þó lögregla telja að mansal sé útbreitt hér á landi hefur aðeins eitt slíkt mál endað með sakfellingu. Bundnar eru vonir við að ný löggjöf hjálpi til við rannsókn slíkra mála. 13 mansalsmáls hafa komið inn á borð Bjarkahlíðar síðan í fyrra sumar. Málin eru misalvarleg en helgina sagði fréttastofa frá máli manns sem var frelsissviptur og látinn vinna á veitingastaði 5 mánuði áður en honum var bjargað af samlöndu sínum. Maðurinn var frá Asíu en umræddu veitingastaður er ekki lengur í rekstri. Maðurinn kaus að fara af landi brott og því gat lögregla ekki látið hann bera vitni. Þannig fer endar flest mansalsmál sem tilkynnt eru til lögreglu. Og aðeins einu sinni hefur verið sakfellt fyrir mansal á Íslandi þótt lögregla telji að það sé nokkuð útbreitt. Ástæðurnar eru margvíslegar. Þolendur mansals eiga oft erfitt með að treysta lögreglu. Þau jafnvel vita ekki að þau eru þolendur mansals og þekkja ekki réttindi sín. Þau eru í viðkvæmri stöðu, skortir jafnvel húsaskjól eða óttast að gerendurnir vinni þeim eða fjölskyldu þeirra í heimalandinu mein. Sönnunarbyrðin erfið og rannsóknir geta tekið langan tíma. Þannig að fólk sem kannski í þessari stöðu þá sé kannski þann hag vænstan að fara bara aftur til heimalandsins og sleppa því að fara í gegnum þetta kerfi sem hér er. Það spilar einnig inn í að hér á landi mansal skilgreint þröngt í lögum. Til að mansal sé að ræða þá þarf hagnýting af því að vera af kynferðislegum toga, nauðungavinna eða brottnám líffæra. Þessu stendur til að breyta og samkvæmt frumvarpi sem liggur fyrir Alþingi verður hugtakið víkkað þannig að það nái einnig yfir hlut eins og nauðungarhjónabönd, betl og þvingun til að stunda skipulagða brotastarfsemi. Aldarhraun segir þessar breytingar og fleiri mjög til bóta. Varðandi málin sem þegar hafa verið tilkynnt til Bjarkahlíðar segir Aldarhraun stöðun á þeim misjafna og einhverjum tilvikum séu þolendurnir farnir úr landi. Sumir í gangi og er það bara verið að vinna með lögregluyfirvöldum og öðrum hlutaðandi félagsþjónustu og svo framvegis til að tryggja þeim sem að verða fyrir mansali bara rétt og lífsviðurværi en önnur kannski getum við lítið gert í. 12 af stærstu knattspyrnuliðum Evrópu sendu í gær frá sér yfirlýsingu þar sem félögin staðfestu þátttöku í svokallaðri ofurdeild. Áform liðana 12 eru afar umdeild en knattspyrnu yfirvöldum allan heim hafa gagnrýnt stofnun þessara nýju deildar sem á að hefjast í haust. Þá hefur UEFA knattspyrnusamband Evrópu hótað því að leikmenn félaga í ofurdeildinni fái ekki að keppa á Evrópumótum og heimsmeistaramótum landsliða. Framkvæmdastjóri KSI segir sambandið vera algjörlega á móti ofurdeildinni sem gæti haft skaðleg áhrif á rekstrarumhverfi íslenskrar knattspyrnu. Nánar verður fjallað málið í íþróttafréttum í kvöld. Eiríkur Björn Björgvinsson, fyrirverandi bæjarstjóri á Akureyri og á Fljótsdalshéraði mun leiða lista Viðreisnar í norðausturkjördæmi fyrir alþingiskosningarnar í haust. Í öðru sæti verður Sigríður Ólafsdóttir, mannauðsráðgjafi og markþjálfi. Samkvæmt tilkynningu sem send var fjölmiðlum í dag verður heildarlisti Viðreisnar í norðausturkjördæmi kynntur síðar. Samkvæmt að Óskars æði hefur gripið sig á Húsavík eftir að lagið Húsavík My Hometown úr Eurovision mynd Will Ferrells var tilnefnt til Óskarsverðlauna. Rauður dregill var vígður á Húsavík í dag og sveitarstjórinn hefur boðað sérstaka Óskars viku í bænum. Það eru þetta mikið líkindi með því sem að gerast hér hjá okkur í dag og það sem að gerist á rauða dreglinum eftir viku í Hollywood nema það að hér eru náttúrulega miklu fleiri stjörnur. Og hér með opnum við dregilinn! Yeah. Það fór allt á annan endan á Húsavík haustið 2019 þegar stórleikarinn Will Ferrell valdi bæinn fyrir tökur á myndinni Eurovision Song Contest The Story of Fire Saga. Titillag myndarinnar var síðan tilnefnt til Óskarsverðlauna og aftur varð Húsavík miðpunktur athyglinnar þegar söngkonan Molly Sandén mætti þangað óvænt til að taka upp myndband við lagið sem verður spilað á Óskarnum í Hollywood á sunnudaginn. 17 stelpur úr Borgarhólsskóla syngja bakrættir í laginu. Það var bara geggja, sko, við svo fyrstir við bara vissum að við erum að syngja með það, við bara vissum ekki hvað við áttum að gera, sko. En húsvíkingar getu auðvitað ekki safnað saman þegar lagi verður spilað, en Kristján segir samt vissum að fólk vaki fram á nótt til að horfa útsendinguna frá Hollywood og allir vonu auðvitað að lagi hreppi Óskarinn. En ég held að velunin fyrir okkur auðvitað að fá að taka þátt í athöfni og að Húsavík verði svona fókus þarna í 3-4 mínútur. Það er bara dásanlegt. Með þér í Húsavík, þess skjálmanda, my home.
Og þá að veðri. Það hefur gengið á með fremur dimmum jeljum vestanlands í dag, en draga mun úr úrkomu til morguns. Hlýna mun jafnframt í veðri og verður suðlæg átt ríkjandi fram að helgi með mildu lofti. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Og það Haukur Harðarsson sem býður upp á íþróttafréttir kvöldsins. Stuðningsmaður enska fótboltafélagsins Liverpool segir skömm að því að félagið sé á meðal stofnfélaga í nýrri ofurdeild sem áætlað er að hefjist í haust. Knattspyrnuheimurinn hefur nötrað vegna málsins í dag. Forsætisráðherra Bretland segist ætla að beita sig fyrir því að hætt verði við áform ofurdeildina. Og Portugalinn José Mourinho var í dag rekinn sem knattspyrnustjóri Tottenham. Mourinho hafði stýrt enska liðinu í 17 mánuði en liðið leikur til úrslita í deildabikarnum eftir 6 daga. Og þá rifjum við upp hvað var helst í þessum fréttatíma. Á 5. tug greindust með kórnuveiruna helgina í tveimur hópsýkingum. Foreldrar eru í áfalli, segir móðir dreng sem smitaðist í leikskólanum Jörfa. Mikill fjöldi sýna var tekin í dag. Þriðjungur þeirra sem greindust með COVID í fyrstu bylgju glímdu við langvarandi eftirköst samkvæmt niðurstöðum úr nýrri rannsókn íslenskar erfðagreiningar. Margir kvarta undan heilaþoku. Utanríkisráðherrar Evrópusambandsríkja lýsa þungum áhyggjum af deilu Rússa og Úkraínumanna. 150.000 rússneskir hermenn séu nú við landamærin. Sérfræðingur í varnarmálum segir að rússar vilji með herflutningunum minna á að Úkraína sé á þeirra áhrifasvæði. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn segir að draga þurfi úr vægi ferðaþjónustu í íslensku hagkerfi og styrkja þessi stag hátækniðnað. Fylgjast þar vel með mögulegri bólumyndun á fasteignamarkaði. Húsvíkingar vígðu rauðan dregil í miðbænum í dag og hófu sérstaka Óskars viku í bænum. Tónlistamyndband frá höfninni á Húsavík verður spilað á Óskarsverðlunahátíðinni í Hollywood á sunnudaginn. Þessi fréttatími þá senn á enda. Íþróttafréttir, veður og kastljós eru handan við hornið. Útvarps- og sjónvarpsfréttir verða svo á sínum stað klukkan 10 í kvöld og þangað til og þar eftir má nálgast allar nýjustu fréttirinn á vefnum okkar ruv.is. Sæla sinni. Á RÚF í kvöld. Hvað getum við gert? Stuttir hnitmiðaðir þættir fjölbreyttar lausnir á loftslagsvandanum. Fullkomin pláneta er heimildarþáttaröð frá BBC.